Ech mengen, déi lescht Deeg a Wochen hu mer eng gewëssen Hektik hei zu Lëtzebuerg konnte feststellen, déi mer esou net an där Form gewinnt waren. Et geet drëm, ëm d'Tripartite, déi zesummekomm ass, fir engersäits d'Staatsfinanzen erëm an den Equiliber ze bréngen an déi aner Säit d'Kompetitivitéit vun eiser Ekonomie ze erhalen a wa méiglech déi nach ze verbesseren. Fakt ass awer, datt d'Staatsfinanzen aus dem Equiliber gerode sinn. Dat ass awer keen neie Moment, deen elo déi lescht Wochen oder déi lescht Méint bekannt ginn ass, mee dee Fakt, dee ware scho virun de Wahle bekannt. Déi sech nach kënnen un d'Wahlcampagne erënneren, wëssen, datt d'ADR virun de Wahlen ëmmer déi Chiffere vun iwwer d'Staatsfinanze genannt huet, déi no de Wahle lues a lues konkretiséiert gi sinn a public gemeet si ginn. Mir hu virun de Wahlen de Leit d'Wourecht gesot an dofir mengen ech, hu mir als adr e gewësse Recht, déi Propositiounen ze maachen, déi mer am Laf vun dëser Pressekonferenz wäerte maachen. Aner Parteien, d'CSV an d'LSAP, déi zwou Regierungsparteien, déi en och sortant waren, sinn an d'Wahle gaange mat zwee Sloganen, csv, Mir soe wat Saach ass, elo, net no de Wahlen, an d'Sozialisten hu gesot, Jo zum Sozialstaat, Jo zu de Sozialisten. Wa se, wenn een d'Wieler virun de Wahlen esou belitt, wéi d'CSV an d'LSAP dat gemeet huet, brauch een sech net ze wonneren, wann no de Wahlen d'Leit engem net gleewen, kee Vertraue schenken an d'Leit matzéien, fir Reformen hei am Land duerchzezéien. Et ass en eenzegt Trauerspill, wat csv an d'LSAP am Abléck hei duerchféieren. Et muss ee sech d'Fro stellen, wat dat fir eng Regierung ass, wou ee versicht deen aneren auszetricksen. Wéi soll eng Regierung d'Patronat, d'Gewerkschaften, d'Bierger iwwerzeegt kréien, fir ze spueren, fir eventuell Affer ze bréngen, wenn eng Regierung selwer ënner sech zerstridden ass? Si hätte sollte virun de Wahlen de Courage hunn, de Leit d'Wourecht ze soen iwwert d'Finanzsituatioun vum Staat. Da wier et sécherlech no de Wahlen och méi einfach, fir mat de Wieler doriwwer ze diskutéieren. Mee wéi gesot, virun de Wahlen sinn d'Wieler belunn ginn wéi ni zevir. D'Realitéit war, datt den d'Keesen eidel waren, datt den d'Fongen eidel waren, An datt keng Reserve méi do sinn. Dat ass d'Realitéit. Déi viregt Regierung oder Regierungen hu keng Reserven ugeluet, wéi dat ëmmer behaapt ginn ass, trotz deenen extrem gudde Joren, déi mer all déi Jore virdru gemeet. An den leschten 20 Joer sinn eiser Meenung no ronn 10 Milliarden Euro u Gelder verschleidert ginn. Duerch onsënneg Projeten, duerch eng schlecht Gestioun vun de Projeten, duerch en iwwerdriwwene Luxus an duerch e generell liichtfankegen Ëmgank mat den ëffentleche Gelder. Allgemeng ass och ze deier gebaut ginn hei zu Lëtzebuerg am Verglach, wann ee kuckt, wat de Staat an d'Gemengen Investitioune maachen, datt dat massiv méi deier gëtt wéi wa Privatleit oder Privatindustrie baut oder respektiv wenn een an d'Ausland geet. Beispiller, den Autobunnsbau, deen duebel esou deier gëtt duerch onnéideg, onsënneg Tunnellen, wéi geplangt war, den Ëmbau um Kierchbierg, wou Honnerte vu Millioune vu Gelder verschlëngt ginn, Pei-Musée, Festungsmusée, Philharmonie, Cité judiciaire, Coque, Centre de conférences an esou weider, alles Projeten, déi vill méi deier an zum Deel onnëtz waren, de Cita-Verkéiersleetsystem, den e-Go, de Militärfliger, Etüde fir den Tram an esou weider. D'Regierung huet verschlof, mat Zäiten eng wierksam Kontroll iwwer e verantwortungsvollen Ëmgang mat de Steiergelder opzebauen. Et muss een och wëssen, datt niewent dësem Pak nach d'Krankekeesendefiziter mussen eng Léisung fannen, datt an der Pensiounsreform nach Diskussiounen ustinn an et muss een och wëssen, wat an der leschter Legislaturperiod schonn u Sozialofbau. geschitt ass. An deem ganze Pak ass ee Punkt, ee Volet, deen eis als adr schwéier um Mo läit a mat deem mer net kënnen averstane sinn, dat ass dee familljepolitischen Deel, deen do dran ass. Laut deene Propositiounen, déi elo virleien, ginn a priori d'Famille geschrëfft. Et ass fir ons onverständlech, no de Moossnamen, déi schonn an der leschter Legislaturperiod geholl ginn, no de Moossname wéi d'Waasser an d'Ofwaassererhéijung, déi wéi gesot eleng eng Famill vun dësem Joer mat 4 Persounen ëm zousätzlech 500 Euro d'Joer weider belaascht, datt grad eng csv, wou mer awer gemengt hat, déi wier fir d'Famill, datt déi an de leschte Joren esou ee Frontalugrëff op d'Famill hei am Land dreift.